Elsku dúllutna mínar, nú erum við að fara að tala saman. Fylgist þið með mér á hún.is, verð mér svona mikróþætti, alltaf að spjalla við ykkur, minnst vikulega. Jæja, elsku kæra fólk. Ég svona spekuleg hvert ég að horfa í hana síma. Og nú bara einhvern veginn betra ljós, þetta svona. Maður þarf að læra á þetta bara, þetta tótt. Hér sko Samsung sjónvarpið mitt sko. Sem ég kefti 55 tómi, búin að safna fyrir því fyrir hérna, fyrir H&M. Ég með svo ekki fótbolta gæla. Ég elska fótbolta. Og við vorum hérna, nú voru ég fara að setja þetta hérna, ég kefti eitthvað drasli að setja þetta í. Gefur lóttur átturinn. Svo er ég náttúrulega öll í tiger. Tiger baby tiger. And the yellow socks. Mjög fyrir góðu að vera í gulum sokkum. Nú erum við að setja þetta hérna. Ég vil alls ekki þetta sé klift neitt að ráði. Þetta á bara að vera. Ég vil alls ekki klift. Sjá hvað þetta cool. Ég elska þetta. Spes að segja kannski eða farið að skoða að það sé algjör heppna að vera í gulum sokkum. Það náttúrulega bara ef ég trúi því. Ef þið trúið því að svartu köttur sé fyrir vondu, þá hann það af því þið trúið því. Þið búið til alla þessa hjátrú, vitleys og bull, bara í hausnum okkur. Því það sem þið trúið, það ekki trúa því að föstu dagurinn 13. Sé eitthvað verri en annar dagur. En ég var að tala hjátrú, ekki trúa því að föstu dagurinn 13. Sé vondur, eitthvað verri en annar dagur. Ástæðan að þið vakni með það og þið hugsið, úff, föstu dagurinn 13. Það gerist ábyggilega eitthvað og þá eru þið búin að jinxa daginn. Þið spáið rosalega mikið í því allan daginn. Úff, það gerist örugglega eitthvað, föstu dagurinn 13. Lendi í áreistri, gat verið föstu dagurinn 13. Heldur hafið þið pælt í því að það verið 13. 50 dagurinn 13. Nei. Svo að þið skulið ekki vera hrætt við svarta ketti eða nokkurt skapað hlut eða get ekki labbað undir stiga, hérna, þá gerist þetta eða brýtur spegil, sjör og ógjafa hvaða kjartað er það speglar voru svo óumræðilega dýrir hérna einu sinni, að hérna þetta var náttúrulega búið til þessi saga getur ekki drukkið kaff og bolla, ef er skörðóttur bollin, þá verður skarð í mununum á barninu sem að eða þú ert ólétt og ef gengur yttu snúru þá verður hérna naflastrengur en vafinn utanum hálsin og svo framvegis, bull, vitlsa og kjaftaði punktur, svo steinhætti þessu. Ég var mjög hjátrúafull, þangað til ég tók þessu ákvörðun, að steinhætti að vera hjátrúafull. Trúiði á að það góða gerist, þá tjingsiði það. Já, ég ætla líka að segja ykkur að það skiptir rosalega miklu máli, sjá, eins og ég var að tala með sjónvarpið mitt og fótboltan, hvað ég elska hann mikið. Það að fagna í lífinu, að fagna. Við ætlum að fagna í kvöld, við ætlum að fagna með góðu mat. Og þá erum við að fagna, allir setjast í mataborðið, allir segja eitthvað, gera svona fagnstund þegar við borðum saman. Og hlæja hátt, sumi hlæja svona. Ég held að þeirra viðbröð séu bara svona yfirleitt í öll, kannski í rúminu eins og maður segir. Sko. Þeir, ef að ungu börnin að hlusta á þetta, sko, þá er ég að meina, já. En einhvers stað verður maður að frétta þetta. Sko, fólk hlær inn í sér, það er svo hrætt að spá í, hvað heldur þessi ef ég hlæði svona? Ég get ekki hlæði svona í bíó, hvað heldur þessi? Verðið svolítið skýt sama. Fagniði lífinu, fagniði mótnunum. Ég meina, ég sé það ofsal oft þeir sem eru á fótboltaleik, hvernig þeir eru fagna. Sáuði stjörnina Inter Milan, guð minn góður, ef allir væri nú svona, eins og elsku garðbæðingarnir. Ég var allir syngur og garðbæðingur og ég mjög sátt, ég mjög ána með ykkur. Takk fyrir gervigrasvelli sem þeir eru að byggja fyrir okkur hérna úti. Við elskum ykkur. En munið að fagna fólki þegar þið hittið það, fagna börnuna þegar þið komið heim, fagna sjálfum ykkur í speiklinum, fagna, láta heyrast í ykkur, fagna, láta heyrast hvað þið viljið, fagna og ekki trúa neina vitleysu. Hafið það gott. Takk fyrir lífið ekki alvarlega. Guðanabæn. Bless. Here's a little song I wrote. You might
might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy.